Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Shaker, ibá RIG channel, Rohingyar hóbor. RIG channelor torfóttu onoráre estekbal gorá zar. Aijja bicíbbar, 4 March, 23 tarík, 2026. Aijjar hóbor loi añí onorár fáñti así. Hóboror surki. US ar Iranor dormiyanor mazé ceasefire-or boitók. Bormar pablikor gereftarì Thailandot. Strait of Hormuzot cífor uore hámela. Cín bagir hámela, Bormar militerir moot. Hóboror húlasa. Aijjar hóbor óilde, Pakistanor Prime Minister zibá niki Shehbaz Sharif asé, íbaye US edde Iranor ceasefire-or babote hotábattir ókkol salar, yáni íbaye becá-becí mehénnot ókkol goijjíl. Íbar mehénnotor zoriya US edde Iranor dormiyanor mazé uggúa ceasefire lla buli boitók óil. Hé ceasefire-or boitók íba 14 din lla buli óilde. 14 din furon fore goto hailla buidbar din ceasefire-or niyák céc ói giyói. Hiyár baade Donald Trump asé Iranore dhoilla boilla warning ókkol zari goijjíl. Warning ókkol zari gorónor baade yó dhoilla boilla Iranore dúka ókkol dil, dúka ókkol donor zoriya Iranor zibá niki next negotiation óibo, yáni ceasefire-or babote hotábattir ókkol óibo, ibáre asé no gorim buli hoiyóre inkar gorí diyé. Inkar gorí donor zoriya Donald Trump asé Iranore warning diyé de, 3 dinottú 5 dinor bútore añárar loi asé cántir babote tebilot boiyóre hotábattir ókkol hoó foribó. Iran, Donald Trumpor torfóttu hoiyé. Kintu Iranor torfóttu Donald Trumpor policy híyanor uore silent accíl, yáni honó decision no loi. Lastottu Donald Trump e hári no fariyóre US edde Iranor dormiyanor mazé ceasefire-or babote toratorittú toratori bocá zaibo, yáni aiyédde cúkkurbaré Islamabador mazé boibó buli hoiyóre Donald Trump e reportor sáte hoiyé. Hiyár baade Donald Trump e aró hoiyé de, second round ibá zodi ki US edde Iranor dormiyanor mazé cántir babote hotábattir ókkol hoódde óile yián ekkán Iranolla bicí bála óibo, yáni ekkán Iranolla good news óibo. Kintu Iranor side or torfóttu aijjó de honó ekkán decision no loi, yáni añára ceasefire babote boicím né no boicím, ar asé Iran loi cántir babote hotábattir ókkol hoiyí né no hoiyí, yián asé Iranor torfóttu aijjó foijjonto faisala no loi. Hiyár baador hóbor óilde, goto hailla Thailandor Ayodhya Kerengor Bempa cóor hoódde híyanor, Cíng Yenne Kaing hoódde fara híyanor dháke asé de Acálem Maji hoódde rasta híyanottún garí sóri aiyédde ancto zon foijjonto Bormar allótama ókkol, yáni hasgoriya ókkolore dóri felaiyé. Hítarare dóijje de Thailandor sorkare, hítara zibá niki border cross goijjé, border cross goijjé, hítarattú ar passport ókkol lon no fa, ar oinno oinno honó evidence ókkol lon no fa de híyanor zoriya dóijje buli aró hoiyé. Hiyár baade zibá niki Thailand ar Bormar borderor dormiyanor mazé fozat ókkol ór, e fozat híbar zoriya Thailandor decót ókkolla becá-becí luksán ór buli hoiyóre Thailandor zibá niki wonjico asé, wonjico ge hoiyé. Thailandor wonjico Anutin hoódde híba asé bankor zibá niki, goto hailla uggúa Bangkok cóoror mazé asé aiyum óiye. Mani yáni sorkari meeting óiye, sorkari meeting híbar mazé suala sali ókkol goijjé. Zibá niki Bormar hé saidottún Thailandor border loiyóre sobbum façi ókkolore marer, e sobbum façi ókkolore maranor zoriya dhoór dhoór átiyar ókkol Thailandor hékkule zaiyóre foranor zoriya Thailandor decót ókkolla buli becá-becí luksán ókkol ódde híyan, híyanor babote, Thailandor wonjico ge asé, asé aiyum mazé, yáni Bangkokor zibá, Bangkok cóoror mazé zibá niki meeting óiye híbar mazé suala sali ókkol goijjé. Hiyár baade Thailandor zibá niki bidec wazir asé, yáni Nangi Jare wonji asé, híba asé goto hailla Naypyidaw mazé sófor goijjé. Hé sófor híba goijjé de 2 dinolla buli goijjé buli aró hoiyé. E sófor híba goríyore Borma ar ASEAN dec ókkolor dormiyanor mazé mili zuliyore Bormare modot goríbo buliyore Thailandor wonjico Seha Sengor torfóttu asé Min Aung Hlaing loi dola óiye de híyala hoiyé. E Thailandor foreign ministeror visit híba asé Min Aung Hlaing e foila motto president ham faiyore aiccé buli hoiyóre zana giyé. Hiyár baador hóbor óilde, Irane Strait of Hormuzore bondó gorónor baade Irane Strait of Hormuzolla hodún kanun bainné. Hé kanun hínore no maniyóre goto hailla 22 tarikká tinnán ship asé Strait of Hormuzottún zarar. Iranor zibá IRGC asé, yáni Islamic Revolutionary Guard asé, híine asé ship hínor uore hámela goijjé. Hé hámela híba gorónor zoriya duwán foijjonto ship asé Iranor Islamic Revolutionary Guard zibín asé, hínor controlor bútore aigiyói de híyanor report mutabek zana giyé. Hiyár baade ziyán niki Hormuz doriya asé, híyan ehón foijjonto bondó gorónor zoriya ship ókkol aza gorí no farónor zoriya asé seafarer ókkolla buli becá-becí luksán ókkol ar hínor endere ókkol aiyér buli hoiyóre zana giyé. Sirif Iranolla ódde no, zibá niki duniyar cóco dóri asé, Iranolla yó luksán ór, ar duniyar saidottú becá-becí luksán ókkol ór hoddé yián report mutabek zana giyé. Híyar bador hóbor óilde goto hailla Bormar Moggwé Dhaingor Ngepe Miyune Cóngthong hoódde céruwa híyanor dhake, yáni Cóngthong hoódde fara híyanor dhake ekká militeri seki asé, ziyánor amme niki Kapasa asíle. Híyanor mazé zibá niki Cín kakuire théddo asé, yáni Cín bagi asé, híba zasé hamala solaiye. Hé hamala híba solaiye de cót dron zin niki baiththá ar sala dron asé, hín loiyóre hamala híba solaiye. Hé hamala híba solaiye de zin niki Bormar militeri sá saman ókkol eri de zaga híyanoré target gorí solaiye. Hé hamala híbar mazé Bormar militeri tinzon foijjonto mori giyói, tinzonor bútottun ekzon Borma ar duizon oinno tokkar militeri, ar 13 zon foijjonto militeri zasé gáil óiye. Hé hamala híbar mazé zin niki militeri sekkon malfottor ókkol asé, hín beci sá luksán ói giyói buli hoiyóre zanai. Aijjar hóbor óilde eddúr, onora buzí faijjó buli acá gorír. Bidiyó sai de híyanolla buli onoráre RIG channelor torfóttu beca beci cúkuriya. Faille bidiyó uore share goríyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.